Serdar Bey benim İzmir'den gelen horlama protezi kullanan hastam. İlk protezini 4 yıl önce yaptık. Bugün tekrardan yenisini yaptırmaya geldi. Hemen soralım. Protezden önce ne gibi sıkıntıları vardı? Protezden sonra neler değişti? Protezden önce çok büyük şikayetlerim vardı. Horlamamla alakalı, uyku sıkıntım, uyanmalarım, aşırı terlemelerim falan. Hocam sağ olsun bu protezi geliştirdi. Gayet memnunum. 4 yıldır kullanıyorum. Uzun yıllarda kullanmayı düşünüyorum. Herkese tavsiye ederim. Hocam bu konunun erbabı diyeyim. Öyle şöyle söyleyeyim. Sağ olun, teşekkür ederiz. Teşekkür ederim ona. Sağ olun, biz de size teşekkür ediyoruz. Sağ olun. O zaman bir sonraki artık 4 yıl mı olur, 5 yıl mı olur, o zaman görüşmek üzere. İnşallah. Sağ olun.